Herkese merhaba. Sizleri 1994 yılına götürüyorum. Beyazlarda Kasparov, siyahlarda ise Şirov. Hazırsanız oyuna başlayalım. E4, C5, Sicilya savunması, at F3, E6. Fransız varyantı, filin çaprazını açarken D5 karesini kontrol ediyor. D4, C alır D4, at alır D4, at F6, ver E4'ü, at C3, at C6, at DB5. At D6 girip rakibinin filini almak istiyor. Şiro bu konumda D5 yaparsa piyon kaybeder. E alır D5, at alır D5, at alır D5, E alır D5, vezir alır D5. Geçici bir vezir fedası. Vezir alır D5 yapılırsa Kasparov at C7 çatal atıp vezir alacak ve bir piyon önde kalacaktı. Nerede kalmıştık? At DB5. D6. Atın D6'ya girişini engelliyor. Fil F4. Kasparov 3 taşla D6'yı istedi. Buradaki amaç rakibine E5 sürdürmek. Şirov E5 hamlesiyle devam ediyor. Kasparov burada rakibine E5 sürdürttü. Bu hamleyle merkezde D5 karesi kalıcı biçimde zayıfladı. Kasparov da zaten tam olarak bunu hedefliyordu. Fil G5, ata açmazı alıyor. Ata dolayısıyla D5'e baskı uyguluyor. Kasparov fırsat bulursa at D5 gelip C7'den çatal isteyecek ve artık mantıklı bir savunma olmayacak. Buna izin verilemez. A6 atı kovuyor. Burada fil alır F6. Veziri isteyerek tempo ile gelirdi. Vezir C7 karesinin savunmasına bağlı ama Şirov G alır F6 ile devam eder. Şah kanadı piyon yapısının bozulmasını önemsemezdi. Çünkü alışı hem merkeze doğru yapacak ve fil çifti avantajına sahip olacaktı. Hem de yarı açık G dikeyinden kalesini aktifleştirebilirdi. At A3, B5. İstek B4 ile çatal atmak. At D5. Açmazdaki ata baskıyı artırıyor. Fil E7. Açmazdan çıkıyor. Fil alır F6. Kasparov filinden vazgeçti. D5'i kontrol eden atı kırıyor. Oyun büyük ölçüde D5 karesinin kontrolü üzerinden oynanıyor. Burada fil alır F6 ile F6'daki at kırılıyor. Çünkü o at D5'i savunan en kritik taş. At gidince D5 karesi fiilen beyaza kalıyor. Fil alır F6, C3. C2 karesinde atı için yer açıyor. At C2, at E3 manevrasıyla D5 atını destekleyebilir. D5 atı aynı zamanda geride kalmış D6 piyonunu bloke ediyor. Fil B7, fili uzun çapraza yerleştirdi. At C2, at tahtanın kenarında amaçsız kalmıştı. C6 atının ayakları kesik. A5 karesinden C4'e yerleşebilir ama Kasparov fil alır C4 ile bu atı kırar ve rakibini ayrık köşe piyonuyla bırakırdı. At B8 filin çaprazını açtı ve at etkili olabileceği bir kareye yerleşmek istiyor. A4, A alır B5, A alır B5 devamında fil alır B5 ile piyon kazanmak istedi. B alır A4, kale alır A4. Değişimler sonunda Kasparov yarı açık A dikeyinden kalesini aktifleştirdi. Beşirov A dikeyinde ayrık köşe piyonuyla kaldı. At D7, Şirov at B6 ile D5 atına karşı mücadele gerçekleştirebileceği gibi fil G5 ile F6 karesinde atına yer açabilir ve Kasparov at E3 ile D5 atını desteklemek istediğinde fil alır E3 ile bu atı kırabilir. At C5 ile hem kaleye hem E4'e basma fikirleri de bulunuyor. Kale B4, ver fili. At C5, fili destekliyor ve E4'e baskı uyguluyor.
Kasparov'dan mükemmel bir kalite fedası geliyor. Kale alır B7 çift ünlem. Bu feda anlık bir saldırı için değil, fili kırarak D5 karesi üzerindeki hakimiyeti maksimuma çıkarmak ve rakibin vezir kanadında oluşan açık renkli karelerin zayıflığından uzun vadede faydalanmak için yapılmış stratejik bir fedadır. At alır B7. Şirov'un D5 atını tahtadan kaldırabilmesi için at E8, at C6, at E7 ya da at E8, at E6, at C7 oynaması gerekiyor. B4. Kasparov B4 hamlesiyle rakip atın ayaklarını kesiyor. Atın hareket edebileceği hiçbir kare yok. Bu konumda Şirov A5 ile B4'e hücum etmek isterse Kasparov fil B5 ile rakibinin rokunu bozar. Şirov'un gelişiminde problemler oluşturduğu gibi taşlar arasındaki koordinasyonu iyice bozardı. Fil G5, at CE3 ile D5 atı desteklenmeye çalışılırsa Şirov fil alır E3 ile atı kıracak. At A3, at C4, at B6 ile D5 atını destekleyebilir. Kısa rok şah güvenliğini sağladı. At C4, A5, B4'e hücum etti. B4 piyonu rakip atın A5 ya da C5'ten aktifleşmesini engelliyor. Kasparov hiçbir şekilde bedava piyon verilse bile B4 piyonuna dokunmaması gerekiyor. Fil D3, Roku hazırladı. A alır B4, C alır B4. Şirov aşılan A dikeyinden kalesini aktifleştiriyor. Vezir B8, Vezir D6'yı desteklerken atı için D8 karesinde yer açıyor. H4, fili C1 H6 çaprazından saptırmak istiyor. Örneğin fil D8 oynanırsa Kasparov G3 ile devam edecek. Merkezde çok sağlam bir yapıyla kalacak. Fil H6, at C B6. Ver kaleyi. Kale A2. Kısa rok. Kasparov gelişimini tamamlıyor. Kale D2. Vezir F3. Kasparov at D7 ile çatal atmak istiyor. Vezir A7. At D7. Şirov kale D8 ile devam ederse at E7. Şah H8 zorunlu. Vezir alır F7. Şirov kale alır D3 ile devam ederse at F8. İstek vezir G8 ile mat etmek. Şirov'un matı engelleyen tek hamlesi vezir A2 ile veziri vermesi. Kaldığımız yerden oyuna devam edelim. At D7. Şirov'un burada kale A8 ile devam etmesi gerekiyordu. At E7 şah çekildiğinde şah H8, vezir alır F7'ye, vezir A2 ile vezir takısı isteyerek Şirov konumu savunabilirdi. At D8, Şirov kaliteyi geri veriyor. At alır F8, şah alır F8, B5. Kasparov geçer piyonunu ilerletiyor. Vezir A3, file baskıyı artırıyor. Vezir F5, çift ünlem. Fili bıraktı. Fil alınırsa kale alır D3, vezir D7, vezir E7, vezir E8, mat ister. Matı engellemenin tek yolu G6 hamlesiyle atı bırakmak. Devamında Kasparov atı alırdı ve B6 ile oyuna devam ederdi. Nerede kalmıştık? Vezir F5, şah E8, vezirin D7'ye girişini engelliyor. Fil C4, kale C2. Ver fili, vezir alır H7, fili bırakıyor. Kale alır C4, vezir G8, şah D7 zorunlu. At B6, şah kale çatalı atıyor. Şah E7, at alır C4. Kasparov kalite öne geçiyor. Vezir C5, ver atı. Kale A1, kale A7 istiyor. At alınırsa vezir alır C4.
Kale A7, Şah E6, Kasparov devamında atı alır ve kazanca giden bir saldırısı olurdu. Nerede kalmıştık? Kale A1, Vezir D4, Kale A3, at yine alınamıyor. Kale A7 isteği var. Fil C1, ver kaleyi. Kasparov T3 geliyor ve Şirov oyunu terk ediyor. Şirov fil alır A3 ile kaleyi alırsa at F5, çatal atar ve veziri kazanırdı. Şirov bu konumda fil alır E3 yaparsa kale alır E3. Kasparov'un B dikeyinde geçeri var. G7'yi istiyor. G piyonunu düşürdükten sonra H piyonu geçer olacak. Yapılacak bir şey yok. Analizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.